Desde la finca de Papá Wilson, haciendo un pequeño video para ustedes, mis seguidores. Un saludo desde el canal de la familia Cruz Méndez. Quiero enseñarles algo que, bueno, por las circunstancias del tiempo, por las lluvias continuas, quiero mostrarles algo curioso para que puedan ver cómo se encuentra en estos momentos el pozo de la finca. Buscarles aquí para que vean cómo está. Miren dónde está el agua, a qué nivel. Al mismo alto de la tierra. Unos días más lloviendo y el agua sobresale el pozo. Una bendición lo que nos ha dejado la lluvia. Y gracias, Papá Dios.